Nā, ko Kelvin Davis te māngai tuarua o te Rōpū Reipa mō ngā take mātauranga. Nā, i mua, ko ia te tumuaki o te Kura Takawaenga o Kaitaia. Kei konei a Kelvin ki te whakamārama mai i ngā take e whakahē nei ia i ngā paerewa mātauranga hou a te kāwanatanga. Tēnā koe e te rangatira. Kia ora, Scotty. He aha āu whakahē? Well, tuatahi, horekau te Minita a Anne Tully i whakarongo ki ngā tohunga o te ao mātauranga, Kīhai ia i whakarongo ki ngā tumuaki, ngā, ngā kaiako. Horekau ano ia kia whakaputa i wētahi rangahau hei whakaatu e, he mea pai wēnei ngā, ngā National Standards. Mm. Kia mōhio mai koe, i kōrero anō te Pirimia mō ngā paerewa mātauranga hou nei i te ata nei, anei tāna. National standards will ensure that all parents, not just the lucky few, can expect their school to regularly test their children against national benchmarks in reading, writing and maths, to have this information reported to them in plain language and to be informed about what is being done to support their child's progress. Nō reira, Kelvin, he aha te mate o te whakamātautau i te mōhio o ā tātou tamariki? Kei te whakamātautautia ngā, ngā, te nuinga o ngā kura ināianei. Horekau he mea rerekē tēnā. Ki, ki tāku nei whakaaro, e, ehara te, wēnei ngā national standards, horekau anō kia, kia mōhio tātou, kei te mahi wēnei ngā national standards. Kei roto i ngā, ngā whenua atu, pērā i Amerika, i Ingarangi, kua, kua mākere atu rātou i ō rātou national standards. Nā reira, horekau ahau i te mōhio, hahae te kāwanatanga E pana ana wenei, wenei, wenei mea ki roto i ngā kura, horekau ana tātou kei te mōhio, kei te mahi tika. Mm. He mea whakahāwea ēnei paerewa mātauranga hou nei e Pita Sharples inanahi, engari te āhua nei i te rā nei, he mea mokonaha, he mea whakawahangū ia e te Pirimia. Āe, e tika ana, ehara tēnei e whakamanamana ana i a Pita Sharples. Engari, nōna te hē, tōna pāti i tērā tau i tautokongia te pāhoritanga o tēnei o te ture, ā, kīhai rātou i tukua i ngā, ngā kaiako, ngā, te ao mātauranga kia whiriwhiri ō rātou whakaaro mō, mō wēnei mea, nā reira kei te hē ia. Kelvin Davis o Te Rōpū Reipa e mihi ana ki a koe mō tō whakawātea mai i a koe i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Kia ora.